Chimphawt zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 22 Dipa ninga zinglei thawngchimnak kan thawk ṭhan cang lai. Ṭuankip pa Rual Hleng ka si. Mindat peng ah sac raltuknak vanlawng voihnih a zuang. Assam Rifle nih Myanmar mi pali hriamnam he an tlaih ṭhan hna. Sagaing le Maṭaya peng kahdohnak ah sac ralkap panga an thi. Sac ralkap sin in kuan thong renglo kan lak tiah Myaing Pah-Kah-Pha nih an thanh. Tamu Pah-Kah-Pha ralkap pahnih sac ralkap kahnak in an nunnak a liam. Tualchung thawng ka rak chim lai. Sac ralkap nih hramhram uknak an lak thla 22 chung Chin ramkulh ah minung 350 leng nunnak a liam cang. Sac ralkap nih hramhram uknak an lak thawk in thonghnih 22 November ni 30 tiang Chin ramkulh chungah minung 355 an nunnak a liam i thong 40 leng cu ramchung ah ralhrial dirhmun an phan. Thong 50 hrawng cu India, Mizoram le Manipur ramkulh ah mah umnak hmunhma kaltak in ralzaam dirhmun an phan tiah Institute of Chin Affairs nih December nikhat ah cathanh an chuah. Nunnak liammi 355 chungah tualchung mi 67 le Chin ralkap chungtel 186 an i tel. Kum 18 tang ngakchia 24 le thla 7 tang hnuk ding lio ngakchia pahnih an i tel tiah an thanhmi ahcun an langhter. Sac nih uknak a lak thla 22 chungah dai tein ralkap uk duhlo langhter ruangah kahthah a tongmi pahra tiang an phan i meikhang in ruak hlohmi tualchung mi pakua an um tiah theih a si. Mindat peng ralzaam umnak sakhan ah rianṭuantu hna committee chungtel Pu Law Yan nih cun Chin ramkulh chungah nunnak liammi tambik hi sii-ai a um lo ruangah le nauchuakka, cun kahdohnak chungah nunnak a liammi hi a tam bik tiah RFA ah a chim. Milu 5,000 hrawng an umnak Chin ramkulh ah thah a tongmi hna hi ramkulh chung um milu zatuak he tuak ahcun an tam ngai tiah Institute of Chin Affairs nih an langhter. Thonghnih 22 February nikhat in 2022 November ni 30 tiang Chin ramkulh chungah inn 1505 mei khanghpiak an tong tiah cathanh ah an langhter. Hakha Thantlang kar Tita ah a ummi kan Chin ralkap hna Christmas tuahnak ding caah Japan ummi Pu Kio Cin Thang nih Kawlram phaisa sing 15 a hlut hna. Cun Thantlang peng Ralpel khuami Rev. Rual Cung nih Tita ummi kan ralkap hna cu mehhang cawknak caah tiin Kawlram phaisa singruk a hlut ṭhan hna. Pechantu nan dihlak cungah kan Chin ralkap hna nih The Chin Post in lunglawmhnak an langhter. Kan biak cung Pathian nih thluachuah in pe chin ko hna seh. Mindat peng ah sac raltuknak vanlawng voihnih a zuang. Chin ramkulh Mindat peng ah nizan December nili ah raltuknak vanlawng voihnih a zuang tiah kan theih. Zanlei suimilam pakhat le 12 hrawng ah Mindat tlanghrawn in raltuknak vanlawng voikhat a zuang i zanlei suimilam 2 minute 55 ah a voihnihnak a zuang ṭhan tiah theih a si. Assam Rifle nih Myanmar mi an pali an hriam thil he an tlaih hna. December nithum ah India-Myanmar ramri pawngah Assam Rifles le Mizoram palek hna i bawm in raltuknak hriamnam he Myanmar mi minung pali cu Mizoram ramkulh Siaha ah kan tlaih hna tiah Assam Rifles nih December nili ah an thanh. Cun Tuluk cycle 125 pathum cu hmanthlak ah kan hmuh caah cu cycle pathum zong cu kan tlaih chih khawh tiah an langhter chih. Ramchung thawng ka rak chim lai. PDF Tamu ralkap hna rianṭuannak kong he pehtlai in hlathlainak kan tuah lio tiah NUG nih an thanh. PDF Tamu Battalion pali nih Tamu Kale Asia lampi ah dalan tiah an lunghrinhmi nu pakhat an tukvelhmi kong he pehtlai in hlathlainak kan tuah cuahmah tiah NUG in nuhrin covo lei Wunci U Aung Myo Min nih a Facebook ah a langhter. Wunci U Aung Myo nih cun social media ah a. A langsar ngaimi Tamu ah a cangmi thil kong he pehtlai in hlathlainak kan tuah cuahmah lio a si. Hi thil hi hlathlainak tuah sawhsawhnak men in a dih dingmi thil a si lo, a herh ning in hmalaknak zong kan tuah lai. Sac ralkap kan doh hna tikah hin zulhphung kan ngeihmi hi ṭha tein kan zulh a herh tiah a langhter chih. Nu pakhat an tukvelhnak video file cu a luancia June thla ah a chuakmi a si i tu an thlahmi tu an thahmi nu cu Tamu Pyusawṭhi hruaitu Panchi i a naunu Daw Ema Daw Ema Thun kum 24 a si i CDM tuahmi pakhat zong a si tiah theih a si. Cu video file a zohtu hna nih cun hi cu PDF Tamu ralkap hna tuahsernak a si ko tiah a cohlangmi zong an um. Sagaing le Maṭia peng kahdohnak ah sac ralkap panga an thi. Sagaing peng le Maṭia peng khuate lei ah rallam sialtu sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar ah kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ah cun sac ralkap le ralbawi telh in minung pahnih an thi tiah tualchung hriamtlai phu lei nih an chim. December nihnih ah Sagaing ramṭhen Tamah 33 in rallam sialtu sac ralkap hna cu zinglei suimilam panga hrawng ah Sagaing peng le Maṭia peng khuate ah minung thazaang 100 leng he rallam sial in an lut tiah theih a si. December nithum ah kahdohnak a chuah khan Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei ralbawi tal in minung pahnih an thih lengah paihpuaih kuan 40 40 mm bawm lungli lakpiak an tong tiah theih a si. Cun Taningtari ramṭhen Thawe Thikhi lampi cungah ummi Wakung khuapawng Dwengi nawng ah December nikhat zanlei suimilam 6 ah sac ralkap mawṭaw pahnih in minung thazaang 100 hrawng cu kahdoh an ton ṭhan caah sac ralkap pathumnak tlawm lo an thi tiah Thawe Pahkah Phah nih cathanh an chuah. Sac ralkap sin in kuan thong renglo kan lak tiah Myaing Pahkah Phah nih an thanh. Magway ramṭhen Myaing le Paoh peng aa tonnak ah sac ralkap thilphor mawṭaw cu bomb nih a puah hnu ah cu mawṭaw chungin kuan thong renglo kan lak khawh tiah Myaing peng tualchung hriamtlai phu hruaitu Ko Let Cia nih a chim. December nihnih zinglei suimilam 7 minute 28 ah Myaing peng le Paoh peng aa tonnak Tekhi khua le Netek khuakar ah bomb puahhnawh in do an ton hnu in mawṭaw cu an khanghpiak hna i cu mawṭaw chung in cun AK kuan 262, 7.62 kuan 3069, 9 mm kuan 50, palik thuam zun nga cu nizan December nithum Fimhlawmnak kan tuah lio ah mei khanghmi mawṭaw chungah kan lak tiah Myaing Pahkah Phah phu hruaitu Ko Lat Cia nih cun a chim. Timosu kahdohnak ah sac ralkap pali le hriamthil tamlak an tlaih. Ranni ramkulh Dimosu peng Dawkami khua lei ah thazaang tampi he rallam a sialtu sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar December nithum ah kahdohnak a chuak i Sac ralkap pali cu an nun bu in kan tlaih hna tiah hriamthil tam lak kan lak tiah KNDF nih nizan December nili ah cathanh an chuah. Chunnitlak tluk kahdohnak ah sac ralkap tam lak an thi i tatciatci pakhat, tatciat pahnih le ralkap pakhat cu an nun bu in kan tlaih hna. MA1 meithal pali, MA3 meithal pahnih, MA4 pakhat, MG3 pakhat, RPG pakhat, 60 mm pahnih, computer pakhat, phone, hriamthil le zeidang thilri zong kan lak tiah an thanh. Kahdohnak ah fak ngai in hliamh a tongmi sac ralkap nih Dimosu hrambunh in hriamngan kah an bawmh hna lengah zanlei ah raltuknak vanlawng hmang in bomb an kan thlak tiah an langhter chih. Sac ralkap hna cu Ṭammah 66 kuttang um Khahmaya 108 Zanuhphyu Battalion in an si i, cu battalion nih cun 2021 December ni 24 lio ah Prusu peng Musu khuapawng ah sualnak ngeilo tualchungmi 40 leng cu meikhangh in an rak a rak thattu an si. Sac ralkap hna cu KNDF Battalion 01, 05, 06, 07, 09 le KA phufonh nih an kahdoh hna tiah theih a si. Cichaih peng nikua chung ah inn 400 leng khanghpiak an tong. Sagaing ramṭhen Cichaih peng khuate lei ah rallam a sialtu sac ralkap nih November ni 25 in December ni 3 tiang nikua chungah tualchung mi hna an umnak inn 400 leng an khangh tiah Cichaih peng zatlang uktu phu nih December nili ah cathanh an chuah. Sac ralkap Tamah 88 kuttang um Hamaya 415 in caan karlak Tayim hmu tlaitu Buhmu Tanzawin hruaimi ralkap nih Cichaih peng khuasarih ah inn 400 leng an khanghpiak hna. Tamu Pakah ralkap pahnih sac ralkap kut in an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Tamu ah Tamu tualchung hriamtlai phu in ralkap cheukhat cu Tamu peng chungah sac ralkap he an i ton caah kah an tong i an nunnak a liam tiah tualchung hriamtlai phu hna he naihniam in a ummi nih an chim. Tamu tualchung hriamtlai phu chungin Fighter Police CDM ralkap pakhat cu Tamu Dengko Patrol Dawr pawng ah kah a tong. Hliamhma tuar in phihkham a tongmi tualchung hriamtlai phu hna chanh ding ah a kalmi ralkap pahnih cu sac ralkap nih an rak kah hna caah an nunnak a liam tiah a chim. A luancia December nikhat ah Tamu Battalion 4 TSG ralkap kala cu kutser bomb a tuah lio ah ai hliamh sual caah a nunnak a rak liam tiah theih a si. KNU Phapun pengkomh thlakhat chungah kahdohnak voi 100 leng a cang. KNU hmunhma Phapun pengkomh Battalion 5 hmunhma chungah sac ralkap, BGF le KNLA ralkap kar November thla thlakhat chungah kahdohnak voi 100 leng a cang tiah cathanh an chuah. KNU Phapun pengkomh ah cawlcanghnak a tuahtu sac ralkap, ramri hngak BGF le KNLA Brigade 5 kal November nikhat in November ni 30 tiang thlakhat chungah kahdohnak voi 116 a cang tiah theih a si. Kahdohnak chungah sac ralkap le BGF lei in minung 69 an thi, 51 nih hliamhma an tuar tiah an thanhmi ahcun an langhter. Kaphnih kar kahdohnak ah KNLA Brigade 5 in ralkap pakua an nunnak a liam. 26 nih hliamhma an tuar tiah an thanhmi ahcun an langhter chih. Tuzing kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. Thazaang a kan petu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan YouTube channel The Chin Post TV Official Channel hi subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.